Itilikod iti panangabang iti Game 1 sana kontento ni Coach Chot Reyes iti ayam iti TNT Tropang 5G kontra iti agdepensa San Miguel Beer iti Season 50 PBA Philippine Cup Finals iti laing Miyerkules. Malaksid ngamin as sinayang da iti 19-point lead iti second period ket nakarami iti Tropang 5G iti 19 turnovers nga ginundawayan ti Beermen iti 25 points tapos maketiket iti 91-92 nga score iti nabatbati nga 21.4 seconds iti last quarter. Ngayon dakkel iti tulong manipod iti upata free throws ni Jordan Heading tapos maselyuan iti pangabak iti TNT iti Game 1. Punteria iti 2-0 lead iti best of 7 championship series iti TNT kontra San Miguel iti Game 2 oras de las 7:30 Inton Rabi Inares Center iti Antipolo City. Sumanggir iti Tropang 5G kada Heading, Calvin Oftana, Ray Nambatak, Brandon Ganuelas Roser, Kelly Williams, Poy Eram, Ken Glenn Gopondin. Ipasangumit ti Beermen the 9-time PBA MVP John Mar Fajardo, CJ Perez, Don Troliano, Marcio Lassiter, Jericho Cruz, Ken Mo Tautua. Segon ken Fajardo nga tindagpay iti serye ken masapol nga makabounce back dagitoy tapno maitabla iti ayayama. Para iti IFM Sports, dito ni Idol Joey C. Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM.